اللهم صل على محمد وآل محمد. وقد كان ابن أخيها القاسم, гьелъул вацасул вас Къасим бни МухӀаммад вукӀана, Абу Бакрил вас МухӀаммад ккулан, МухӀаммадилги вас Къасим ккулан, Къасим Накъшубандияб тӀарикъаталда лъабабилев жив вачӀулев. وهو أحد فقهاء المدينة السبعة, Мадинаялда гьеб заманиялъ рукӀарал анкьго фукъагьазул цуявги ккулев. Гьев ккула Накъшубандияб тӀарикъаталда жив вачӀулевги Абу Бакр, Салман, Къасум абун нилъеца рехсухъе, يذم الغناء гъос какуланила. Какиларищ Накъшубандияб тӀарикъаталъул силсилаялда жив вукӀиналъ? وقد أخذ العلم عنها, ГӀайшатидасан бусана гъос гӀелму, وتأدب بها, гьелдасан адабги бусана. Кинин абунани, гьабги цӀакъ кӀвар бугеб масъала бугуще, нилъ гьечӀого рукӀине лъикӀал чагӀазда сверухъ нилъеца цо-цо, цинги къукъаби гӀуцӀун, фитна гӀуцӀун, балагьал жододаго тӀадеги гъозда тӀадеги рачулелъун. ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀангьу чӀаго вугев заманиялъ, халифалъун вугев заманиялъ гьесда аскӀов вукӀана гьесул гӀагарав чи. ГӀагарав чи, живги сахӀабияв ккулев вукӀичӀев. Жинца хӀана политика гьесда сверухъ ГӀусман асхӀабасул радияллагьу гӀангьуясул тамахлъиялдасан пайдаги бусун. Гьеб заманиялъ Египеталда вукӀана вали бетӀер. Ва гьес гьенир зулмаби гьарун гьениса рачӀана чи ГӀусман асхӀабасухъе радияллагьу гӀангьуясухъе. Гьади-гьадинаб жодода зулмаби гьарулел руго абун. ГӀусман асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс хъван кагъат битӀана: «Ле, фуланав, дуца зулмаби гьаруге, гьарунани мун бетӀерлъиялдаса вахъизе вуго». Нахъеги хӀана гъос гъобго жо. Хадув цинги ГӀусман асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс ГӀали асхӀабги ахӀун, Зубайрги ахӀун, ТӀалхӀатги ахӀун, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, гьезулгун дандги бан витӀана Египеталде Абу Бакр асхӀабасул вас МухӀаммад, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. 200 гӀадинасев мугьажиразул, ансаразул чигун цадахъ щибха ккараб? Гьаб нецца бицулеб буго, устарзабазда сверухъ нилъеца домахалъ хӀараб, цо кӀигояс хӀараб жуги хӀан, нилъ гьечӀого рукӀине устарзабазда тӀадеги, гьединанго гъура ругел цо-цо муридзабазда тӀадеги балагьалги рачун, нилъго балагьалъукье ккулелъун. Жакъа къуялъ гьеб дагь гьечӀеб гӀемерлъун гурунани нилъ цӀудурлъизе рукӀизе. КӀиго къо индал нухда Абу Бакр асхӀабасул вас МухӀаммадил мугьажирунал ансаралгун цадахъ Египеталде улаго гъосда бихьана, кутакалдасан чуги бекеризабун улев гӀулухъанав вас щаклъун, жиндирго ракӀ рахӀатлъичӀого гъос ккунаго, ккведал хъирщидал, гьумерги бахчун улев вукӀунго, ватана ГӀусман асхӀабасул радияллагьу гӀангьуясул хъулухъчи, ГӀусман асхӀабасул радияллагьу гӀангьуясул чу рекӀулеб жо, ГӀусман асхӀабасул печать чӀвараб кагъат, кагътида буго хъван, гьал чи, Абу Бакр асхӀабил вас, МухӀаммадгун цадахъ радияллагьу гӀангьум ажмагӀин Египеталде щведал, дова вугев валиясухъе, сверунги ккун дуца киналго чӀвай, цониги чи дуца Мадинаялде гӀарз бусунги виччаге, контрол гьабе. Дов коммунистал заман ккеге бегьлъ гӀадинах. Нуца халабе, ракӀ кин беккиларо. Жив нахъвуссула Мадинаялде цӀидасан. ГӀали асхӀабги ахӀун радияллагьу гӀангьу, ва гьединанго ТӀалхӀат Зубайрги ахӀун радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, жинца бихьизабула кагъат гъов чиги гъов чуги. ГӀали асхӀабасул радияллагьу гӀангьуясул ва асхӀабзабазул ракӀ хула, гьеб хъодулеб буго къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс Къисасул Анбияалдаги, Цинги нилъер аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасулги асхӀабзабазулги гӀумру бицулеб бакӀалда. Цинги ахӀула ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀангьу. Абула ГӀусманила радияллагьу гӀангьу, гьаб чу дур ккулищила ккула. ГӀусманила радияллагьу гӀангьу, гьав хъулухъчи дур ккулищила ккула. ГӀусманила радияллагьу гӀангьу, гьаб печать дур ккулищила ккула. Амма жив гьедула, валлагьи, Аллагьас хӀаги жиндеб лъалароанин абун. Цинги хатӀалъухъ балагьидал хатӀ батула, гъосда аскӀов вугес, гъосул печатги бикъун, чӀвазеги чӀван, хатӀ жиндир гъосда аскӀов вугесул, ГӀусман асхӀабасул гуреб радияллагьу гӀангьуясул жинца битӀулеб бугеб дубе балъго. Неца гьаб щиб бицулеб? Устарзабазда жо лъала, балъголъи бихьула, устарзабазда бихьила жиндир бакӀалда гъозие тегъоб, нилъеца устарзабазда сверухъ рацӀцӀалъи бихьизабе. Уйищха цинги ГӀусман асхӀабасда радияллагьу гӀангьуясде кинабгоги лъалаго вуцӀцӀун чӀун вукӀарав кинде чӀвала дов Абубакар асхӀабасул вас МухӀаммадин абун? ШаргӀалъги биччалищ биччалареблъидал? ХӀакъикъаталда гьел жал хӀазе бегьуларо жакъаги, устарзабазда лъала, лъала, кашфу бихьула, бихьула, Аллагьасе бокьани бихьила, бокьичӀони бихьиларо, амма нилъеда тӀадаб буго нилъеца шаргӀалъул рамкаби цӀунизе. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда гьеб сабаблъун багъа-бачарана Мадинаялда ахӀвал-хӀал, цинги гъоб ситуация использовать гьабун, хӀалтӀизабун гьуркьу рачӀана мунафикъзаби, ва гъозда гьуркьув ГӀусман асхӀаб чӀвазе улаго цадахъ вукӀарасанги рикӀкӀула Абубакар асхӀабасул вас МухӀаммад. Бале, кин нилъеца нилъго рачулел ругел гъодинаб ситуациялде? Гъос гъосул мегжиде квер бегьидал, ГӀусман асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс абула, гьаб мегеж бугила дур инсуца адаб гьабулеб букӀараб мегеж, чӀагоя махалъин абун. Гъо махалъ гъов къватӀиве ула, жив Аллагьас кантӀизавун. Кин гьавиларев жиндир вас накъшубандияб тӀарикъаталъул устар вукӀизе вугев чи? Ва жиндир эменги аварагасда хадув саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда хадув лъикӀавлъун вукӀарав. Жив ула, амма шигӀитаз гьеб чӀвай гьесде гӀунтӀизабула. Хадубехун цинги ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀангьу чӀван хадуб, гъосде тугьматги гӀунтӀизабун, Абубакар асхӀабасул вас МухӀаммад чӀвала Египеталда, гъовги чӀван, гъосул кӀиго гьитӀинаб лъимер, жеги мумайизал гурел, цинги рацӀцӀалъи гьабун бажарулареб гьитӀинаб кӀиго лъимер гъосул бесдал вац ГӀабдурахӀманица рачун рачӀана Египеталдаса кире Мадинаялде. ГӀайшатица радияллагьу гӀангьа гьел жиндирго рукъур жинца цинги тарбия кьун гӀезаруна гъос кӀвашалдаса жал рацӀцӀалъизегӀан. Гьев ккулан Къасимги, радияллагьу гӀангьу, ва гьесул яцги цадахъ жинда йикӀарай. Ва гьелъ жив вуго ГӀайшатица радияллагьу гӀангьаялъ гӀезавурав, ва хадубехун жинца гъол кьула гӀедал жиндир вац ГӀабдурахӀманихъе, Абубакар асхӀабил вас, МухӀаммадил вац, бесдал вац, ай эмен цо эбел батӀаяллъун жал ккулел рукӀарал гьесухъе, ва жинцаги абула ГӀайшатица радияллагьу гӀангьаялъ, жиндие букӀичӀила дур руччабазе, цинги ха, жинца ракӀкъай гьабизе гьазул чуруклъиялдасан, жинцаго гъол гӀезеги гьарун, мацӀ бичӀчӀулеб бакӀалде щвезегӀан. Ай мумайизаллъун гӀезеги гьарун, гьединан ГӀайшатидехун рукьиги бугев, ГӀайшатил тарбияги щварав вукӀана Къасум. Гьелъ нилъеда лъазе ккола. Цинги нилъеца къварагӀел гьечӀел жал гьарунгутӀи лъикӀаб агьлуялда сверухъ, гьелъ нилъ лъикӀалде рачуларо, валлагьи, рачуларо, таллагьи, рачуларо, нилъ рачизеги рачичӀо, рачизеги гьечӀо. Гьелъ кутакалдасан гьариги бу, лъикӀал чагӀазда сверухъ ругел чагӀаздехун нуж гьаглъуге. Дуниялалъул агьлуялъ гьаб кьун даб кьун гьаг гьаризеги нуж рукӀуге. Гьелъ абула, буцӀцӀуца мехтарав вигьуларила, амма гӀаракъиялъ мехтарав вигьулев, рукьуца мехтарав вигьулев, амма буцӀцӀуца мехтарав вигьуларев кколеб жо ккун хадув гуруго, гьари буго нуж мехтизе рукӀугейин абун. Валлагьи, нилъеда тӀаде рачӀулел балагьал гьечӀо нилъ мустахӀикъал рукӀун гурого, нилъеца асде-досде гӀайибги рехун, нилъее нилъго малаикзабилъун хӀазе рукьанани, гьеб гӀайибалъулъ дунги вуго гӀахьалав, гьеб гӀайибалъулъ нужги руго гӀахьалал, цӀикӀкӀун дуниялалъ мехтаравгӀан цӀикӀкӀун гӀахьалавги вуго. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе кколеб гьаб бакӀалдасан. Гьел макъналги, гьел гӀарцалги, веце цогидабги, гьеб жо тезе нилъее заман щун буго цебего. Цебего, ще, къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс назмабазда хъварал рагӀаби гурищ ругел, нилъ руго ХӀасанилал, хӀакъав муршидасулал, ХӀабибасул нух ккурав накъшубандиясулал, накъиш. БидгӀа гъорлъе жубачӀеб тӀарикъат цӀунарасулал, Ибну ХӀажарица абухъе, цогидал тӀурукъал ругила бидгӀабазул цӀурал, цохӀо накъшубандияб тӀарикъат бугила цӀунун хутӀараб. Нилъеца гъобги-цинги жиги-жиги Аллагь, Аллагьалде сверизабуни гъолъулги щиб хутӀулеб? Цинги бидгӀа гъорлъе жубайчӀеб тӀарикъат цӀунарасулал, Расуласул ирсалда аминлъун тарасулал, МухӀаммадул Увайси, АхӀмад Фарукъ Саргьанди, акабиру тӀарикъат жинда разиясулал, Халид Багъдадиясул, МахӀмуд Афандиясул аманат кодобе кьун бикьизе тарасулал. Гьал устарзабаз нилъехъе дуф бачӀанищ нуеца ахӀейин абун? Гьал устарзабаз нилъехъе макънал рачӀанищ? Гьал устарзабаз нилъехъе руччаби цере рахъизару мавлидал ахӀи бачӀанищ? Гьал устарзабаз нилъехъе бачӀараб щиб бугеб? ШугӀайбу Багинияс ТӀабакъаталда хъвалеб бу, цо устарасила, накъшубандияб тӀарикъаталъул силсилаялда вугев цӀарги рехсун, муридас рагӀун бисмиллагь бахъунин абунги цогидазда рагӀизабун, гьев чи кваналаго нахъе гъунила, дуца тӀарикъаталъул истилахӀ хвезабунин абун. ТӀарикъаталъул истилахӀ, правила, накъшубандияб тӀарикъаталъул магӀна бичӀчӀизе нилъеда заман щун бу. Цо-цояз абула шазилиябги гьечӀищин абун. Шазилияб тӀарикъат буго сунцерекъа устарзабаз гьадинго добавкаялъе малъараб жо, Дагъистаналда основной столб хӀуби гьеб ккола накъшубандияб тӀарикъат. Цере устарзабаз шазилияб тӀарикъат малъулароан, ХӀусен МухӀаммад ГӀурияс гьеб малъулароан, устарзабаз гьанже малъизе ккана накъшубандиялъе нилъ рарщичӀого рукӀун, нилъер батӀинав хун рукӀун, гьанже шазилияб кьун бугин абун хутӀаравги мун асавехе айн кӀкӀалахъейилан хъвараб бакӀ гьечӀеблъидал, гьеб нилъее цо жуялъе малъараб жо, гьаб цуялъе лъикӀлъиялъейин абун, дуца гьаб основной жуялъе фитналъунги балагьлъунги хӀалтӀизейищ дуда накъшубандияб тӀарикъат малъун буго, айюгьал мурид, ле, мурид накъшубандияв. Гьеб жакъа нилъеда лъазе къварагӀараб жо. Амма дида бихьулеб бу, жакъа нилъее доб цуязе гӀадинан, гӀарац-гӀарац, гӀарац-гӀарац къварагӀун букӀиналъ срочно нижеда бихьулелдасан ккола, гьеб шаригӀаталъул, гьеб истилахӀазул миллат гьабулев чиго вугодай гьечӀодайин абун. Цинги нилъее щибха кьелеб, нилъеда гьелъ баракат лъелищ, кидавцин лъуларо.